Irama tabuhan lesung memecah kesunyian malam di Desa Padang Luang, Kecamatan Barebo, Bone, Sulawesi Selatan. Alunan ini berperan penting sebagai salah satu bagian dari ritual Mapadeko. Warga percaya ritual yang merupakan wujud syukur petani akan hasil panen bila dilakukan di musim kemarau akan mendatangkan hujan. Acara penting untuk panen kan, hujan lah. Petani kan seperti itu. Kalau sudah habis tanam, sudah panen, kita lakukan Mapadeko. Kan sekarang sudah hujan, musim kemarau. Makanya kita lakukan seperti ini. Semua warga, baik laki-laki dan perempuan, turut berpartisipasi dalam ritual yang telah berlangsung selama ratusan tahun ini. Senang ya. Jadi hiburan tersendiri ya. Sebelum sesaji dimulai, pemangku adat berdoa dan mempersembahkan sesajen. Sayang, tradisi petani ini kini jarang diadakan lagi. Nasrudin Zailani melaporkan untuk NET.